Kan nga let Christmas su kan long mang zo le ta reng mai kumtin hian ma se hlamoi tak takin kanin oi chena abigin sa phla soita ila boniam le Mahruaii Carey te ming alang sar le nalanga Pentatonix Celine Dion le adang soi neu tur po anom nual Christmas la tharemo zai thiam tharemo po ron lang chen ma se angai buk kha kan shoot le chen mase komin chu boruak dang wangin kan hlangai thak adang lam ta deuh ni inalang chuti lain la hlui ni si Mahruaii Carey inalar pui O Holy Night ti male version nal turu tak mai ngai thak tur ron om hian boruak aron siam hat baka irin me lo tur rock singer changin alani zui ke phei chuan ka ngai thatu hin asatu hian athiam na sabok nen hela wang hian Eric Cronwell hitunge ani chia ti te thlengin in shat ve chak karinga he Rockstar la hian music lama su nu ngaihnawm fashion alo nei nual bok nen ngai ven lo thei ani lo tin azai melin mu atang ringot po hian rock band lar Aerosmith lead singer Steven Tyler in mitha a alo lang ve nge yin karing chutiangin Eric hian Aerosmith hla thiam in alo cover nol to rengani Jimon a cover pay hit chu anal tiru bonra khop mai hemi pazai thiam tak mai Eric Cronwell hi kumsang zakwa sumriat pasari December ni thum khana pianga ama hi Swedish hard rock le heavy metal singer ni in kumsang ni pakwa khan Swedish idola pakhatna alo ni to nge ani 18 in life you got it 18 in life you know he idol thanna a tel chum hian auditiona skid row band te hla 18 in life a sak chuan judge 10 azai zo ma alo pot chatin chuakte aro puilo tuk next round ni tlinge anti zui ngal mol baby you're all that I want when you lying here in my arms he idola ala sak reng hi rock music lam hoi ani de ofeka skid row hla 18 in life hi a career in chan na hlapoi mo operani ti in soima se Bryan Adams la heaven asakte Bon Jovi hla always asakte mol hi anal turu a finala Europe hla the final countdown asakte pay hi chu nal bon turu takani competition sakatana ala than hawa chang ringot po hian azai thiam dan tur chukan she thiam mai ome now I can't sing a love song like the way it's meant to be ti chuan Swedish idol sangni le pakwa chu ani tange ya chumi hnulok chuan a single masaber higher chu ti chuakin ati chu achanga ni thum na a mi te download tamber hla ani ngalani a album masaber ama ming choya siamin Eric Cronwell ti ania Swedish idol atel nu pakhatna ani achanga ni somna a ti chhuani in Swedish album charta pakhatna din mun alu azui ngalbok kumsang ni som khan Cronwell hian rock band hit ti chu azoma heben a hian azai tu pa berani a kumsang ni som pariat khan Simona lema sangin heta chang hian Grammy ya Best Musical Theatre Album ma nomination a mu pha hialbok kumsang ni somni khan hit band hit chwa sanin kumsang ni somni pani khan skid row azom le a idola a career siam na hla lo sachin tute anga san bena nge mai anzai tu pa ber thak tu a han ni tamai chu alomin khovel ram shanga tur han nei velte chu nuam ate chin hle nimasila kumin sangni somni pali March tha khan leukemia tisen cancer kanti mai natna aveya wangin heben skid row po hi achwa san le ta ani Cronwell hi ano panlaya changa anveng local band ate guitar pera bultran chawni in high school akal chawvel laya changin
guitar per le zai chu atui chho chana Stockholm chimchak lam ben right tia chuan a zai tu ber le guitar per tu ate atang chawani kumsang ni somni pakhat March thla khan Gronwal hian leukemia natna avei ti mu chu ania thazoka ain enkol theina le amata na that zok be se hin skid row aben tel mek na chu chwa sana tum thu kumin March thla khan apuanga. Okay, so it's out and now you all know that I have decided to leave Skid Row. Hey to in social media platform shang atar langin atar landan chuan Skid Row chu chwa sana tum thu le achan berpo a hrisel na angai poimo awang le an bena azai tu berani anga adin mun cho poimo aviaw ma se a hrisel na angai poimo zok wang ani thu atar langa henat na wang hian kumsang ni somni pakhata chang to a enkol na adon reng to thu le chu anat na chuan athil clear dan athak danglam tak thu te athil ngai hlut zong le adam hun chung la om zonga ati du te azia thak thu asoya chung athil zia chwa chuan a hrisel na angai poimo ber thu ziakin athu zia te chu ama kumlama chang to a alo en non fo to thu le athil ngai hlut le angai poimo ang zonga anun le nun lau ain zo fo thin thu asoi lang bok ti chuan leukemia natna wanga enkol na adon tam tak te le transplant tam tak ati to te chuan atak saral veng tu ati chet na sat baka anatna wanga in enkol na adona piangin rei tak chung chu atak sa in ngai o le tura abe angai chin thu asoi boka atak sa chuan ama ang to law ma se ni tin malam apan ve bek thu asoyani Skid Row telle an program anga kalve zel chu atana har sat thu so hin an bentana la tho achak thu te atop thlenga telpuya ain ngai thu te asoi tel bokani Skid Row hi ka mangaya ka ben mei te po ka za em rualin ka hrisel na ka ngai poimo angai sia ti in Erikiana soya Skid Row chu tour ne kalkwal chin an ni a ma se asoi to angin a hrisel na angai poimo don ani chuan he na Skid Row a zai tu ber ni tur hian ating tok to si lawani offense te ne na chuan tuna chuan chataka a hrisel na pa ngai nei tura thei top a chwa thu soya ama aya chakle thazoka ronlet le nge ya intiam pokani Eric hi achian Lizzie Helin a ai a oanga Skid Row lead vocalist ni na achel chunjom don ti na ni chu Erica band member te po hian Eric ne na anlo tho ho to na a anlom thu le ani an tho pui thei chu anin chuan thu an soi ve boka alo hrisel chunjom zel theinan du sakna an hlana an hun man ho sia jengnan live album ti chwa tum mekin he album a hian kumsom thum panga chuang Erica hun man to dan te sia jeng theina tur thil ze tel nge an tum bokani tuna chuan Eric hian YouTube lama athei anga mi hla a cover te ti chuak chawin lalar tak tak atir lama kan soi tak Jimon a cover page so anal turu hle a anat na wanga music cho san maya tum lava torin kal chuak thei to lo ma se athei angin music lama ke apen chho vele back to ani No way, no way. ti chuan ni som ve kal ta a Oh Holy Night ti hla aron ti chwa phei chu rock version ni in mei chia mai ni lo mi pa te po in ngaihthlak anti tur chi ania zan thiang tak karanaw lo piang hi mitin ta tur ani ti Eric Gronwal hian aron ti chiang le ani